ang lalaking hindi inuumaga. Welcome mga tugang sa tuyang programa ng pong pagkaaga. Morning hirit po ini. Sa programang ini, bawal ang kilit, bawal ang bubloy habang nakatutok sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena manong report. Hali po dyan sa luwas, mga tugang nanginginot. Si Jomar Bien. Aramon tadawan mga pangyari po dyan. Good morning, Tabaco City. Good morning sa Premier Distrito, Caralbay. Sa mga nakatutok tabi sa 106.9 WGB. Good morning, good morning. Jomar, good morning. Buhian mo. Salamat BP Henry, good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, nag-surrender na sa Tabaco PNP ang driver kan dump truck na nakasagi Nako. kasi naka-aksidente sa sarong motorsiklong may tulong lunad na ikinagadanin sarong persona asin susaro irido pa sa ospital. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Police Lieutenant Colonel Biril Bibachi po Police kan Tabaco. Sa pagsabi na kasudbang aga, nagpasiring na sa indang opisina ang driver kan dump truck kay riba ang employer mismo at ngani na surrender ang sadiri ang dump truck iyo ang hali sa Camarines Sur sing pauli na dyan sa syudad kan Legazpi kan nakalis na pet sa 22 na banggi pero pagabot igdi sa Tabaco na sabatan niya ang sarong motorsiklo na may tulong lunad na nagbabalo na balyo sa wala, magtiko sa wala, dito sa may partikan na barangay San Mamon, pero inabot kan hudya na parte kang truck, sa motorsiklo, na nagresulta sa naunambita na makamundong trahedya. Susog sa Chipong Pulis, kan nangyaring insidente, nagbalik man tulos kuta na itong dump truck, itong driver, duman sa pinangyarihan, pero nagdesisyon na umali na sana asin mag-surrender na sana kinaagahan kaya riba na mismo ang employer niya. Alagad duman sa CCTV footage BP Henry, nahihiling ang posibilidad na baka antes na nasa abitan kan truck pwedeng nabundol ini kan sarong pick-up truck na puti na nakasunod duman sa motorsiklo. Susog sa Chipong Pulis, pigahanap paninda, kung sisay man ang driver ka sarong pick-up truck na ito, tangani na malinawan ang pangyayari dahil hanta may mga anggulo na nagruluwas la posibilidad na habang sumotorsiklo nakapundo na sa pinaka-center line, tangani na naghahanap ng timing na magtiko sa wala, may posibilidad na napingke inikan so nakasunod na kaskaso na pick-up truck na tahawonon so agi kung kaya pwedeng nakaabanti ini kaya sinakubkan truck. So dump truck na pasabat. Okay. Pero sabi kan Chipong Police ano yan ang konklusyon ninda iyo itong so may truck talaga ang nakadali kay ni so dump truck pero pighalat ninda ang liwanag kung sakali na magbutwa itong pick-up truck, driver, para malinawan talagang pangyari. Tapi nagkaklamar man nga ni kay itong driver kan truck, na kan dump truck na antes niya ito sinakob, nabundol ito sa gilid, nasa gidang kan nakasunod na pick-up truck, kaya nakasuso duman sa iya, motorsiklo. Iyo man ang ganun, Adi kung may CCTV tabi Jomar, ito makakataram, di ba? Malabo gunugaring sa CCTV, ito muna madiklong. Ito na pero pigahiling pa ang gulo ngayang kan Tabaco Pin, pero as of this time, ang sa indang konklusyon, ay may sala, so driver kan dump truck. Pero di ba, anong bangin nangyari ito bago? Pasado alas 8 banggi, alas 9. Pero pigiling ko sa oras duman sa CCTV, alas 10 ng banggi ito Dahil ko aram ko anong oras talaga. Mariklom na. Mariklom na manangyad. Pero kung kung talagang nangyari, kung may itong duda, may nakabundol na inot, baka unfair man sa driver sa dump truck, di ba? Correct. Dapat kaya nga mag-import so mga otoridad na investigaran yan talaga kung ano nangyari. Kung talagang may tuminamang inot, niya binundol na inot, di ako makakonklud ko ng sisiyan may kasalan. Pero
Agari kwan man nga, agari kwan man unfair di sa truck na iyon suminoko sa dump truck, di ba? Yan ang pigkaklamarkan so dump truck driver. May nainot sa iya na tuminama duman. Garo nga nasabitan ito kanso nakasunod na motor na nakasunod na pickup truck. Kaya inaabot ko nga Naglikay pa nga ni so dump truck. Yeah. Naglikay pa. Pero inabot mang giraray duman sa may likudan ng partikang gulong dump truck. So, ang sabi kan chief of police, siniling mi sa CCTV, dahil man inabot kan, so ano ini, so pickup truck. Pero ang sabi kan truck driver, inabot ito kang so pickup truck. Kaya kung magbutwa nga itong so driver kang so pickup truck, mas magiging malinawang kapta kung ano talaga ang tunay na nangyari. Kung bumuto, na kung daig. Yun sana. Automatic pati baga, pag naka-aksidente ka, kulong ka. Yeah, pag may gadang. Yung nga ni, di ba? Anyway, so yan. Mientras tanto, BP Henry, karoon naman na suspinsadong drug pusher ang na-arrestar kasud madigdi sa siyudad kan Tabaco sa pagdin drug bypass operation. Ang suspect na binisto sana sa bansag na brother sa ruining Soltero, residente kan relocation site kan Salvacion, Tabaco City. Sa ginibong drug bypass operation kasud pasado alas 3 pagkahapon na kumpiskar digdi sa kay brother ang bali 5 sachet ang pinagtutubudan na shabu na may pisadang minaabot sa 0.9 gramo asing tutubudan na may market value ini na sobra sa 6,000 pesos. Yung BP Henry yung informasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa Luwas. Oras natin 5:25 na. Si Karen Ala po nasa linyaman sa dagdag na bareta. Karen, good morning Karen. Hello? Yes, good morning, J.P. Henry. Tulong mga barangay sa probinsya kan Albay, antig ka taga-abisuhan na kan DOST Tivok sa preemptive evacuation sa oras na andaman ang mga surunod-sunod na pag-uran sa probinsya kan Albay. Sigun kay Gobernador Noel Rosal, mag-yellow rainfall o ining pinakababa pa sa ng level kan pag-uuran as in orange rainfall and advisory. Dahil na maduwa-duwang isip ang gobernador na pairibakwaron ang mga taga-Miisi, Bojao, asin Salvacion Candaraga sa pagsabing susog sa abiso ni Maria Antonia Boras bilang PVOX Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief. Ining tulong barangay ang nahilingan ng pinaka nasa dilingkuntingunyan sa pag-uran dahil may halangkaw ng banta ining mga lugar di Henry sa pagrasay kan lahar. Epekto yan ka nagpapadagos na aktibidad kan mayon sa mga nakriar kay ning gali lalo na kung ideklara ng opisyalmente kan pag-asa tag-uran. Sinasigurar man kan gobernador na nakahanda naman ang evacuation center para sa mga residentes kan barangay tanganing mas mapaghandaan man kan Provincial Disaster Council ang kaligtasan kan mga ini lalo sa mga dayman yato na pinaghagad na sirkumstansya kan panahon. Yan, ang report, Karen Ala de Sigidito. Salamat Karen sa report. Basta Morning, Henry M. Good morning kay Bossing Leonito Gaviria. Yan, amigo, maray na agad sa kay amigong King Reginaldo ay may pinreward si King sa kuya na kwano na public service. Alright, sige. Sabi ni King na Reginaldo, pinapaisitabi ang mga partidaryos kamidbid amigos sa amigas ni Blandino Andes Musni na siya po binawi anak ang hiram na buhay ang bangkay na kaburol sa residensya ni Josephine Musni sa 283 Washington Drive, Barangay 8, Bagong Bayan, Legazpi City. Ang lubong ipapaisin na sana ang nagapaisi King Musni Reginaldo Primoho ni Blandino. Salamat. Pakipauli. Okay. Thank you, Tabi. 82 years old na plan ini si Blandino Musni. 82 years old ha. Blandino. Mas midbid po siya sa apod na Ninoy. Blandino. Ang apod tabi isa yan Ninoy. Watch repair man ini. Watch repair dyan sa Daraga Public Market. May sadit na stall.
Partikan Al-Qaeda Watch Repair Shop. Oh, condolence tabi Condolence tabi sa kwan sa mga pamilya kay Ninoy Musni, ha. Alright, mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita mga tugang sa kinamugtakan ni Angel Mostasa. Kamo sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay, sa mga dugang tapang barata. Tig-recognisar VP Henry kan City Local Government Operations Office o CLGOO Legazpi ang mga barangay sa syudad na nagpahiling nin matino, mahusay at mapagkakatiwalaan ng serbisyo sa indang mga residente sa ginibong delivering results by building excellence towards sustainable development through a transparent and transformative barangay governance. So ining the best barangay governance award and recognition. Según VP Henry kay CLGOO, Head Ma'am Meredith Basquimias, tigrekonisar ninda ang mga barangay na may mahar na performance, nagpailing ng dedikasyon, marahay na pag-gobyerno asin collaborative efforts para man sa ikakarahay kan barangay. Sa ibangan VP Henry, nasungkit kan barangay Dapdap Legazpi City and number 1 para sa Gawad Bantayog Award o ining Monument Excellence. Ikaduwa VP Henry ang barangay Peñaranda, Legazpi City. Ikatulo ang barangay Estanza. Ikaapat ang barangay Maslog. Ikalima ang barangay Orosite. Ikaanom ang barangay Cabangan East. Ikapito ang barangay Mauyod. Sundan iyan VP Henry kan barangay Bagong Abre, Lapu-Lapu, Rawis, Katantawan, Sagpon, Bakakay, Mariawa, asin Imperial Court. Iyon, Nga kanya VP Henry, iyan ang mga ranggo na iyan, mga ranking na iyan, and igwaman VP Henry ni na corresponding mga insentibo. Kasabay pa dyan VP Henry, ang pagtatauman ni na pag-midbid para sa implementasyon kan sinag ng masaganang pamayanan o ining 2025 Best Hapag Implementer. Kung sa inangyan dyan VP Henry Giraray, nagtayan barangay Peñaranda, Legazpi City. Sa panganot ni Kapitan Barret Velasco, asin barangay Dapdap, Legazpi City. Sa panganot man ni Kapitan EVP Glenn J. Barcelona. Kedua VP Henry, ang barangay Estanza, sinundan iyan kan barangay Mauyod, Cabangan East, Maslog, Arimbay, Bagakay, Kagbakong, Orosite, Imperial Court, Taysan, Mariawa, Imalnod, Lamba, Padang, Buyuan, Bunga, Gugun, asin, San Roque. Pag-abot naman VP Henry sa sagisag ng Bayan at Kalinisan o ining 2025 Best Barkada Implementer, dap man giraray VP Henry ang nangingenot. Sinundan iyan VP Henry kan barangay Peñaranda, barangay Estanza, Orosite, Cabangan, Bitano, Mauyod, Lapu-Lapu, Maslog, Arimbay, Imperial Court, Bagakay, Lamba, asin Manmarewa, asin Cabangan West. Pag-abot naman VP Henry, duman sa implementasyon kan barangay road clearing program o ining sidlak ng disiplina at kaayusan sa daan. Nangyayari dyan VP Henry ang barangay Peñaranda, sinundan kan barangay Orosite, sinundan kan barangay Dapdap, Estanza, Bitano, Bagakay, Maslog, Cabangan East, Mariawa, Arimbay, Mauyod, Imalnod, Bagong Abre, Imperial Court, asin Lapu-Lapu. Abot VP Henry sa liwanag ng katarungan at liwanag ng katarungan. Grabing mga apod liwanag ng katarungan. Nahingan dyan VP Henry ang barangay Bitano, Orosite, Mauyod, Bagong Abre, Peñaranda, Puro, Rawis, Estanza, Buenavista, asin Imalnod. And dakol-dakol ini VP Henry, ining sutanglaw ng huwarang barangay o ining SGLGB qualifier kung sa mga indicators ni VP Henry and ipighiling and CLGOO kan Legazpi City. Unang tali VP Henry tiga-apod ninda sa Lunes VP Henry, hagaran ta kayo ng paliwanag si Ma'am Meredith Basquimias kung ano yung tiga-apod na 3+3, may 3+2 na indicators ngayon, at may 3+1. Ang barangay Bagakay, Igwa VP Henry, na duman nakapasar sa 3+1, at EMS Barrio South,
Abitano, Buyuan, Kagbakong, Imalno, Da Maryawa, Puro, Taysan, Matanag, Lamba, Imperial Court, as in pag-abot naman duman depende sa 3+2, nangyari na Barangay Mauyod, Rizal, Kabaangan East, Bagumbayan, Bariis, Bigaa, Padang, Lapu-Lapu. Mantang depende pag-abot naman duman sa 3+3, kaibahan po dyan sa mga natawanin na recognition ang Bagong Abre, Kapantawan, Barangay Peñaranda, Orosite, Sagpon, Dakdapa, Istanza, Maslog, Asin, Rawis. Aha. And kasabay duman depende, tig-recognition man itong sa mga outstanding as in best performing barangay secretary, kan naman iba-ibang mga barangay, kasabay po dyan depende ang pag-recognition man duman sa mga magraduar na o itong mga three-termer na kagawad as in kapitan, kung sa hindi depende pigtawan sinda ng recognition. LGU Legazpi as in na CLGOO. Kaso hapon depende na nangyayot duman sa aktibidad na ito, si DILG Regional Director, Attorney Arnaldo Escobar Jr., kung sa ina sinabi niya Vice Henry na ang mga recognition na ini as in assessment depende nagpapailing, papunta na itong supagpapailing kantibay kan mga barangay, kundi mahihiling man kay itong sa mga evaluators Vice Henry kung sa ina barangay sila ma-assistir, as in ano pang mga programa na i-implementar man ni David Penny tanganing masiguro man na may marakay ang pagsiservisyo sa indang mga residente. Aha. Yan, Vice Henry, ang mga dugang po pong informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, DCID 7 News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwa. 5:35 na. Nagdadang Morning mo hearing. sa DCGB. Always number one, always at your service. Bueno, sandali lang pa ding Al, Jimmy at saka Joshua. Dito muna tayo sa mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya mga tugang ang newsroom kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning pa rin, Mar. Good morning, DP. Good morning sa mga tabang-tabay. Headlines ko niyan. Nagiging laog kansona ni Presidente Bongbong Marcos atunaan sigon sa Presidente. Kuryente sa Pilipinas, pinakang mahal sa Southeast Asia. Review kan itiralo, isinulong sa Senado. Nyan, aha. Diesel, lasin gasolina, piglalauman na maumento sa giraray sa masunod na simana. Nadoble. Nadoble? So sinabi ko kasod mga aga, Oo. para sa diesel, nadoble. Wala. 6.50 na ang pinakalangkaw. Pira pa de? 6.50. Hmm. May tulong algaw pa. Oo. Namundo ako Laing maginibot Garihan ka na sa dako dyan para sa ang buno. sabi, uminabot na sa $100 per barrel sa international market. Di na naman kinagigibong nasyon na mag-negotiate ang Iran boda US. Ano? Di na pa de. Wala na. Napagkaparagal. Sige na ang balbalan baga. Paano na matatapos yan? Adi? Saan ba tanong sabi pangyari? ni Presidente Trump, Oo. ako ngaya bukas sa negosasyon, Oo. pero ngaya doon ako sa sensilidad kan Iran. Iyon na nga ni. Talaga. Tuminagalan man sa Iran. Adi? Nay. Nasa tracing sunod-sunod na banggina Oo. ang bombardyo kan US. Amerika sa Iran. Salbatan. Ano? Ano ba yan? Okay, we understand daw DBM may 22.79 billion pesos sa savings para punduan daw ang mga programa kan mga ensya di gobyerno. Oo. DepEd, Macon and Gismin School Counselor Associates para sa mental health ka mga estudyante sa public schools. Okay. Aha. PNP, DICT as in DTI, nagbiyo ng persa kontra sa peking QR codes as in quizzing. Epektibong aksyon kang gobyerno sa mga agyat, tampok sa zona. Mga masulo ng FPG, kasamay kan zona, dahil tugutan kang PNP. Aha. Bantang ni Sara Duterte, imbitado sa zona ni Presidente Marcos, pero sabi kan Kamara, naipanin simbagan OVP kung maatindir ang Vice Presidente. Classroom shortage, minabot na sa 165,000, sigon sa EDCOM 2. Bantang BIR nagsangat ng 22.71 billion na tax evasion case
laban sa dating kumpanya ni former Congressman Saldico. Philpost, dahil nakaipuan ng ibang government-issued ID para makakuha ng postal ID. So, for me, yung mga eleksyon na paghaga, at yung Complete Enterprises, sana po sa namis na ni Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, TYZ nyo yan, 24/7 konektado ka mga man sa mundo. Pag Newsbreak, sini po si Marnila. Good morning. Good morning, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yan po mga tugang ang latest na mga headlines expected dyan. Dahil na kaya napupundo ining paano doon masolusyonan na po ba't nagkasurondo na may nagpalayog kimisail nawara so negosasyon bata nagburbarato na ko ta so diesel buda so gasolina nagbaba na ko ta paano yan ay nako ay gari diretso ini Good morning, Ma'am Ruth. Welcome po sa DCGB. On the air ka po sa tuyang programa. Go ahead po. Yes po. Maraming nagpagkaaga sa inyo, Sir Henry, at sa mga tagapagtang mo. Ini po ang latest update manungod sa panahon. Kasi bago pong alas 5 ng aga, ito pong si Typhoon Quiapo or may international name niya siya na Nol, affecting pa rin ang Northern Luzon. Samantalang Southwest Monsoon, affecting Central at Southern Luzon, kaibangan po dyan ang probinsya kang Kabikulan, maging Kabisayaan as in Mindanao. So bagaman na nasa luwas na ining si Typhoon Quiapo, may signal pa rin kita. Nagkapirang lugar dikti sa may bandang Pasco, Batanes. Ngunya na aldaw, buong probinsya po kang Kabikulan magiging cloudy pa rin kita na may mga kalat-kalat na paguran, pagkikilat, pagdaguldol. Dulot lamang po ini kang habagat. So, minsan mga light to moderate at sa ibang lugar may mga heavy na paguran. So, inaasahan tang panahon maging sa ngunya na aldaw hanggang sa aga. Ano po. So, yun po, agwat po kang temperatura tangon yan, naglalaro sa 25 sa 31 degrees Celsius. Nagsikat po ang aldaw. Kasubagong alas 5:27 ng aga masulno po at yan na alas 6:15 ng hapon. Philippine Standard Time, 5:40 na po ng aga. Ini po surot pakalakang Pag-asa Legazpi, marahay na pagkaaga po. Ma'am Ruth, ang good news paluwas na po si Quiapo. Dahil nakita kay ibang pigbabantay na maraot na panahon sa Pilipinas. Opo. Ayun. So medyo mauran-uran lang talaga hanggang sa aga na Domingo. Opo. Dulot po ng habagat. Opo. Gari malipisilan ako makabalaybay kayo sa luwas. Ma'am Ruth? Mag-dryer na lang po, sir. Di makabalaybay. Di malawas ang aldaw kimaraya Dahil man po, although most likelihood man kita mag-heavy rainfall po. Ayan, okay. Salamaton, Ma'am Ruth. Ingat po. Mabuhay ang pag-asa. Thank you so much, mga tugang Ruth Pakala sa Kamugtakan, Kampana. Uyog-uyog. Dapat yun pala dyan. May forecast ang pag-asa na. O nyan pong aldaw, dahil na magbalaybay sa luwas na nag-uran-uran. Mientras tanto, tuloy-tuloy kita mga tugang sa mga balita. Ramon tanawan mga istorya. Kasabay po si Pading Al Armario. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pading Al, good morning. Buhian mo. Salamat, Pade. Good morning. Kadaglan kan mga parao madigdi sa southern part ng Legazpi. Dahil pa nakakatarok dahil kulangan tubig sa kamasan. Pati na dyan sa northern part, may 10% pa na dahil nakakatarok sagkod sa ngunyan. Yan ang assessment kan City Agriculture's Office. Sigon kay City Agriculturist Sheila Lalanas, sana magdiretsohan pagtagabagsakan oran daraga na bagat dahil ayun na nga na iyan sana magpakatarok naman dining mga parao matang katugangan dahil apektado natural ang production in paroy o bagas sa mga masunod na bulan.
Pata piglalauman pa ang El Nino base sa pag-aadal kan pag-asa. Maramihan ras pig-encourage ang mga paraoma na magtananom in variety na kontra sa init. Mga gulayon para may alternatibo lamang na produkto. Ringkan karapasa, mais, antak, puro pagulong, asin iba pa na pwedeng pagtagabaribiho na sana para dai masayang ang daga, dai masayang ang panahon. City Agriculture Office may mga libre man na similya na pwedeng agadon para maitao sa mga barangay asin iyan nagatanom lamang maski sa masitera. Marami na may alternatibo kitang produkto, makadoro depensa sa pagbios, lalo nga na panahon na dahil nagkapagkabuelo pa ang mga paraomanin paroy. May epekto yan sa production in bagas, di particular sa Legazpi City. Iyon. Okay. Yan, padayan bongkar sa informasyon. Siyempre, ato dyan sa Indukan PYC Enterprises, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwa. Nagdadangup. Tuloy-tuloy ang mga balita. Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linyaman si Chief Jimmy Nasalita. Dawang kita sa 1st District o 3rd District, Canalbay. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat, BPD. Okay. Provincial Director. Okay. Literal na ibinuntog kan barangay sa pamamayon ni Punong Barangay Pablo Miraran sa water pump sa barangay Bantunan. Pangyari. Inali sa orinal na nabubugtakan kay ni tanawbasan. Wala na tubig. Di inali dumanto wala man nagbaka sakali may nadungawan na sapa may bubon sa gilid dinuman niya to ini sa pungol palan ini. Dahil man pungol. Ang pungol ba? So, delikado, so maingkanto pa. Iyo. Paguli ko. Paguli ko kasubang, kapaguli ko kasubang, tapos kasubang yung bagunon sumimot ka, paano na? Kaya ko nadali ako, batawa naman mo yan para Santiguar. Pero Santiguar mo? Nawara naman sana, nakimayra ka niya ko, kung nadali mo ako kasapon, para ko nagbarita. Pero Santiguar mo? Pero Santiguar mo? Wala na, okay na? Okay na. Duman, ibinuntog naman yun, duman, sa bubon. Ang problema, ibinuntog na sa bubon, dahil manggiraray, tasurulo na so makina. Surulo na BP sa makina. Nakakapanghinayang ang mga pasilidad kumpleto, 2 tangke, okay. Bali 4 na tangke at tulong tangke. Salbata ng pangyari sa maabot. So water tank baga. Correct. Mga mahaluno nini. So solar panel, yaon nakaralatag. So mga tubo nakaralatag pasiring sa mga residentes. Dahil man ti problema, dahil reklamo duman sa pagkagibo, ayos. Pinatubtub ko giraray kay Kapitan Ambo. Miraran. Tinubtub, wala na. Empty talaga ta BBP. Wala naman nagadalaga na tubig. Wala naman na itutulak duman. Nasulo na nga ni Sukuan. Yun, sa bubon. Paano na ito? Dumana sana ito dahil naman magagamit. Tig 5 milyones. 5 bilyones sa Saro, 5 milyones. Bali 10 milyones sa magkasiblag na lugar. Pero sakop kan sarong barangay. Tiwang-wang na. Dahil na, magkakarala pa na sana ito. 10 milyones. Magasayang. Ngunyan, para ng importante bipilig di motor, dahil nga nag 50 milan kada motor. Deki nagduman na taga DPW sa iya kay Kapmiraran? Wala information sa to. Wala pa. Ngunyan, ang kwan digdi concern, dahil tama digdi,
O sa DPWs, wala man problema digdi. Ang Oo. concern man sila digdi ni Kapitan, sayang ka ning mga gamit na Iyo. ini. Baka sa pagi kan congressman, Oo. gobernador, sa pagiling estimate digdi, motor man sa na water pump, Iyo. kaysa masayang sa 10 milyon eh. Danahiling kan di si GB News, kompleto pa sila, maray sa pagkagibo, Oo. may wardrobe o bugtakan kan booster pump. O, sayang ka ni, Oo. kunig wala lamang makadonar na mahuyo ang bot, donasyon lamang, makapakal ki motor, mapapakinabangan man gir, kaysa diretso ng wagkaralapa, Oo. o harabason, sana dayman, although napukudal man ini, pero dayman imposible kung tutuyohon na nalaogon ang mga pasilidad kan water pump na ini, proyektong solar water system, digdi sa barangay Bantunan, sa Kamalig, Albay. Ulito niya to, dahil problema sa DPWH sa pagkagibo, Oo. ang problema, nagdiferensya, so, Pump. source kan tubig, ta nagparmatindi so init, nabasa, nagkasurulo so, Yan. makina. Oo. Iyan ta, BBP, mga, Pangyayari sa maoraro talaga. Okay. to sa bubon, nasa bubon, Nasa bubon. nasa bubon ni Binuntog, Okay. Konsilo. Gabos na sa ng remedyo, ginibo, Oo. wala talaga. Wala. Motor ang diferensya. Takon may makwarto sa nalimbawa gusto mo man makatabang, abo man maglawag sa politika, pwede na digdi Pwede tumabang. na. Halimbawa 50 mil ini. Doon ba yung 5, di isang 14 mil? Oo. Pwede na. Pwede Oh, na. makapakinabangan kaysa masayang na sa nasud, 5 milyones, 10 milyones sa total. Kompleto na sana, kompleto ki pasilidad, motor man sana ang kaipuhan. Yes, Yan tabi yan sa tuyang kompleto ng pagkatugay-gay sa mga lugar na medyo suksoko na, pero nasusog ini kaswapon kandi si GB News sa barangay Bantunan, Kamaligal Bay. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa Enrol Calio, hanapon sa Nabasta Radio and metal detector ang hanap. Aha. Produkto ninda, yaon sa Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwa. Henry Maceda, ang Ayos. inuumaga. Your partner in the morning. Good morning, amigo. BP, good morning. Good morning. Tig-try ko man sana. Kung ano, Kung naapudan ka na. ayun na ako na. Ano mo ko sa inyo na, amigo? Sain. Sir, alam kang tukawan. Kanaw to, nahulog pala. Bata ini, naka-silent mode inita. Para pag nag-apon ka mo, dahil naglalag sa ere. Yan. Natakluban kan utong so, uto bagang so, anong apon kaan? So, hapin sa bitis, ano pon kaan? Mat? Mating. Floor matting, oo. Natakluban, migo. Halo yun akong, Yan at taga. gano'n nga, igawa na pati sarang sa ako kinagdududa. Siyempre. Kung saan ko tinaw sa cellphone, binugtag sa cellphone. Siyempre. Mani nga, tasudod, medyo diit pa sana. Okay. Siyempre na yan. Oo. Tigdadangog ko sa mga balita ni Jimmy. Oo. BP. Diba niya ako kung angkaluwasan kayo ni flood control. Yung nga ni Jimmy, ayun nga ni Migo, halos gabos na mga konpor, parehong istorya. Iyo na nga ni, bakit puro tubig ang subject? Iya. Hindi ko pumaha. Konektado sa flood control. Ako ang kanagan, flood control na naman. Iyo man ang gadali. Ang dapat discover yun ni Jimmy, kung itong so booster pump, kairiba naman sa project. Oh, yeah. Oo. Pero kasarabay pare, kasarabay tabi. Kairiba da? Kasarabay sa project sa booster pump. Kulang talaga. Sa scope of work. Oh, yeah, correct. So naman sa Palanog, iyo talaga tamay duminawa na nga ng taga DPWH. Oo. Nangakong asikasohon. So duman sa Barangay Palanog kay Kapitan, may nagduman eh. Pag dinulok mo ang kay Gobo kaya kay Congressman Loria, dahil man yan ma-aksyonan ninda, dahil man sila pwede magtao dumaan. Oo, iyo ta iba man so nag Oo. Private capacity ninda. Correct. Oo.
Dakulong pa actually ang mga Lalaki. proyekto. Kadakol. Sige ko bagaan bike palibot. Dakulong yan ang mga nakatiwangwang na solar power na water system. Matindi ano? Matindi. Tiga-arawutan na lamang. Nako. Dakulong na yan. Dakulong na nasayang na proyekto ka. Oo. Palibuton mo si Jimmy at si Joshua ang mga barangay. Oo. Kulog ki... Kung lang yan, dakulong. Ang lawas, kumakulog ka ni. Dakulong na yan na Oo. mamalaki baga ng mga solar power project. Yan. Di mo nagburo, Los. Oo. Katapos isang taon, Wala. Ay, nako. baranik duman sa mga tao sa dating pigukuraan kitubig. Yan, yun ang God. Oo. Dito may sarap sabi akong pakihuron. Oo. Baka pwedeng mapahapot sa alay ko. Digdi kaya sa muya, siguro pang anong na simana na, twice a week, 8 to 5 and brown out. 8 to 5? 8 to 5, twice a week. Mga anong na simana na yan. Napano yan? Dahil ko aram kung may pigigibuan alay ko, anday may aram, ang timetable ninda kung hanggang Noar, hanggang Disyembre ini. Oo. Sarong taon pa. Oo. Isipon mo, sobra na nga nagbayad na anong na simana. Twice a week yan, Oo. 8 to 5. Ayan. Okay. Pagkatabi, mapahapot man sa alay ko. Okay, Migo. Good morning. Sige, good morning. In the morning. Sabi ni Madam Melindawi, good morning databi isa sa tuyang mga listeners ngunya na aldaw. Good morning, Madam Melindawi. O pwede na pala ha. Sa mga listeners ta pwede na po kamong mag-upload, mag-text tabi sa 0969-088-5548 0966-230-034. Mientras tanto, Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning. Good morning, DP. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, ginaprowaran kan sangguni ang bayan kan Daragalbay, kan magkondusir min special session kasuudma, ang saro tabi DP Henring ordinansa. Ang ordinansang ini, iyo ang minataonin autorisasyon sa lokal na gobyerno kan Daragalbay na mag-utang o kaya mag-loan sa Development Bank of the Philippines o DBP nin kantidad 299,519,000. Kung sain ang ordinansang ini BP Henry, pinag-sponsor ni Konsyal Atty. Pilo Dilumen, asin ko sponsor man kan halos kadaklan kan mga konsyal. Partikular na si Konsyal John Nunez, Konsyal Joyce Duran, Konsyal Warren Sorsogon, Konsyal Joey Marciliana, asin liga ng mga barangay President Enrique D. Asis. Sa pakipaguron kan DCGB News kay Dilumen, ang katuyuhan kan uutangon na kwarta kan lokal na gobyerno, iyo ang gagamiton PP Henry para sa nagkapirang proyekto na sigun sa iya makakatabang sa sektor kan agrikultura, edukasyon, sports, at transportasyon. Ang pondo BP Henry gagamiton para sa lot acquisition o pagbakal ni daga kung saan duman ituturugdok ang mga proyekto na plano kan opisina ni Congressman Kaloy Loria, asin kan Department of Education, asin kan lokal na gobyerno mismo. Ang mga proyektong ini, iyo ining Food Hub, Albay, Agri-Fishery Exchange and Logistics Center, Daraga Science High School, Daraga Sports Academy, Daraga Technical Vocational School, asin ang Phase 3 kan Daraga Integrated Terminal. Kung kaya kasudma kabi dito Henry, kan magkondusir nin special session ang sangguni ang bayan, marikas man tulos ining inaprobaran ka na mga miyembros ka na sanggunian. Dahil man ki ibang agenda na tinukar kasudma, kundi iyo man sa ining saro-saroing ordinansa na minatugot o minataonin autorisasyon sa lokal na gobyerno na mag-utang
nin kantidad 299,519,000. Okay. Ayan, sabi VP Henry, ang dagdag na mga istorya, Joshua Bino. Umaga. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwa. Kamusta? Oras natin 4 minutes bago mag alas 6 in morning. Yun, kinatabi ko nagkaper ang commercial. May bisita ko dito sa luwas. Gari mahagad iday ki-advice. Uyog-uyogon man yun yun. May bisita ko digdi sa DCGB. Gari mahagad ki-advice. Gari may concern siya. Mga tugang sa iya tabi na sa diri. Sa iya po na sa diri. Sandali lang ha, mga tugang ang mga bareta sa DCGB News Express. Masunod na, makalipas lang po ka nagkapir ang mga patalastas. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DCGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pag-ubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products,
products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas, alas 6:04 ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw ngunyan na Sabado, 25 po kan bulan na Hulyo. Enot sa lado lokal, ordinansa para sa pag-utang ni maabot sa 30 milyon na lokal na gobyerno kan daraga sa Development Bank of the Philippines. Aprobado na kan Sangguniang Bayan. Mga pribadong kumpanya na may sobra sa sanggatos na empleyado obligadong mag-alokar in at least 1% kan sa indang workforce para sa PWDs. Sa lado nasyonal, magiging laog kang sona ni PBBM abangan sigon sa presidente. Kuryente sa Pilipinas, pinakamahal sa Southeast Asia Review kan IPERA Law isinusulong. Sa ibang nasyon, Estados Unidos, nagpautob din bagong tarifa laban sa forced labor imports. Business News, piso buminagsak sa record low na 61.84 kada dolyar. Sa sports, Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee nagpaluwas ng sertifikasyon na ililiquidate liquidate na ang 2.08 billion na pondo sa 2019 SEA Games. Health News, mga health experts nagpatanid sa publiko na limitaran ang pagkonsumo nin peligrosong trans fat. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Maabot po sa 300 pesos o 300 milyon pesos
na loan hali sa Development Bank of the Philippines ang inapurbaran kan Sangguniang Bayan kan Daraga sa ginibong regular na sesyon kay ni kasudma may koneksyon sa nagkaperang darakulang proyekto sa munisipalidad. Nagserving sponsor kang ordinansa si Daraga Councilor Pilo Dilumen kung saan sigon sa iya itatagama ang kwarta para sa pagpatindog kan Food Hub Albay Agri-Fishery Exchange and Logistics Center, Daraga Science High School, Daraga Sports Academy, Daraga Technical Vocational School, as in Phase 2 kan Daraga Integrated Terminal. Dagdag pa ni Dilumen na nagkapera sa mga proyektong ini ang nakalinyada sa mga inisyatibong pigbubusol sa tabang kan opisina ni 2nd District Congressman Caloy Loria. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. SSS Tabaco, liwat na naglansan in run after contribution evaders Operation Kasudma. Detalye kang report kay Jomar Bien. Liwat na naman na nagkondisir ni Run After Contribution Evaders o RACE Operation ang Social Security System Office Tabaco Branch sa mga negosyante sa Primer Distrito, Canalbay, Kasudma. Tracing mga may bayulasyon na negosyantes ang binisita kang SSS sa mga banwaan kan Malilipot, Bakakay, asin Santo Domingo. Tangani inasirbihan kang notice of violations, huli sa pagpalyar kan mga ini na hulugan ang kontribusyon kan sa ng mga empleyado, asin ang iba sa inda, iyo ang dai pagrehistro sa SSS kan sa inda mga negosyo. Kariba sa mga nasirbihan kang notisya, iyo ang mga gasolinahan, talyer, water refilling stations, mga darakulang tyendahan asin iba pa. Sinabi ni Susan Malubag, pamayo kang SSS Tabaco na 15 kuta na ang nakatalaan na sirbihan kang notice of violations. Alagad suduang negosyo, iyuan na asikaso tulos ang obligasyon antes ang race operation. Nagpatanid din siya sa mga negosyante na asikasuon ang sa indang mga obligasyon sa SSS asin sa mga empleyado ninda nga ni ina makaiwa sa posibleng paggampang sa kaso. Jomar Bien, DCGB. Mga tugang obligado ang mga pribadong kumpanya o establishmento na may sobra sa sanggatos na empleyado na mag-alokanin maski 1% kan sa indang workforce para sa persons with disabilities o PWDs. Ini ang pinag-reiterar ni Albay 1st District Representative Grizel Lagman sa entrevista kan DCGB News katakod kan selebrasyon kang National Disability Rights Week ngunya na semana. Sigun kay Lagman, sa irarong kan eksistidong ley, apera sa mga pribadong kumpanya, mandato man sa mga opisina kan gobyerno na magtaunin pata sa sinkapareng oportunidad sa mga PWDs. Dugang pagkakongresista ang pagutob kang ley na sarong klase nin pagmidbid sa kakayahan asin importanteng kontribusyon sa mga PWD sa pag-uswag kan komunidad. According to our law, dapat ang mga government agencies would allocate at least 1% kan sa inda po na workforce para sa PWDs. If you are a private establishment with more than 100 employees, Apo, then also mandated to allocate at least 1%. Congressman Grizel Lagman sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, bulan-bulan na honorarium sa mga child development workers sa probinsya kan Albay, sisikapo na may tao kan gobyerno probinsyal kan Albay. Karen Ala sa report. 1,500 pesos kada bulan ang pangako ni Gobernador Noel Rosal na maitao sa mga child development workers sa bilog na probinsya kan Albay. Iyan ang impormasyon kan Gobernador matapos ang ginibong training kasuhapon sa mga paratokdo na ini kung sa mga ways forward kan Gobernador. Apela sa matawan ininin marhay na training, maging consistent man ang probinsya sa 1,500 pesos na honorarium sa mga ini kada bulan. Sigun kay Rosal masilbi ining tabang man kan probinsya, tangani ina magparadagos ininin tulto sa pagtabang sa mga akin na nagpupun-pun pasana sa saindang pundasyon. Karen Ala, DCGB News. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang, ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon, kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
GB News Express. GB News Express. Kadagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, wara nin pakinabang sa mga residentes ang solar street light na pinugtak sa barangay Palanog, Camaligalbay dahil ang taputol ang tinampo kung sa inin ibinugtak. Inan sinabi ni Punong Barangay Glenn Naparam sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Naparam na pundo ang patrabaho kan tinampo sa saindang barangay na dapat ko ta magdugtong sa mga tinampo kan Barangay Miti, Barangay Kagiba dahilan sa aligadong pagbutwa kang isyo kan maanomali ang flood control project sa nasyon. Sinabi ni Naparam na nakiuron ko ta siya sa mga residentes o sa mga representante kan DPWH na ilag mo na ang solar street light sa mga panginot ni tinampo sa indang lugar alaga day pamanin inipig susunod. Asin ibinugtak man giraray ang mga street lights sa mga putol na tinampo na wala din pakinabang dahilan taday man ini naagihanin tawo asin ang nagkikinabang ngunyan karabaw asin baka. Kinauron ko kutasin kung pwede bugtak din sa main road para mapakinabangan lamang. So, kuyan, taloy pa ito matapos. Nagkuyan, so mga representative ng mga taga-DPWH. Tapos so, na-implement na, wala na. Karagos pang pinagigibanin pagi kan DCGB News na makuha ang reaksyon kay ni kan DPWH Second Engineering Office. Mientras tanto, report mga tugang hali po dyan sa luwas kasabay ang bareta ni Angel Mostasa may kinaaraman sa pagdidrilling tubig libre sa Legazpi sa masunod na taon. 2 units ng drilling equipment babakalon kang LG. Uya po ang detalye. Babakal ang lokal na gobyerno kang Legazpi sa masog na taon ng 2 unit nin shock type na drilling para magamit para sa pagpadrill nin mga tubig sa sur asin norteng parte kan syudad kang Legazpi. Ini ang pinag-anunsyo ni Alcalde Hisham Ismail kung saan katuyuan kaini na masiguro man ang lambang mga individual, ang mga residentes asin ang mga barangay ang igwanin supesyente asin mapagkukuhaan na malinig na tubig na magagamit man sa inang pang-uro aldawa. Sigun kay Ismail, ang nasabi nga pagpadrilling ang libre, alagad matao sa nanin pagkaon para sa mga operators dahil ang aram niya ang namahal ang kantidad ng pagpapadrill. Kung kaya babakalong na sana kan mga mapadrill, iyo ang tubo na gagamiton digdi. Inawanin doon ni Ismail na para tainikan sa iyang inisyatibo na magkaiguan ng access ang mga Legazpeños sa malinig na tubig bilang sa rumal sa mga basic necessities kan lambang individual. Pagdad ng barata, Angel Mustaza, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, pig-construir na 2 solar-powered water system sa barangay Bantunan, Camaligalbay o na-construir na 2 solar-powered water system sa barangay Bantunan, Camaligalbay. Wala ni nagbubulos ng tubig. Inan sinabi ni Punong Barangay Pablo Miraran sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Miraran, may tig 5 milyon na kada proyekto. Ang inot na water system pinag-implementar kan Department of Public Works and Highways kan taon 2021 sa Purok 6, mantang ikadua ibinugtak sa Purok 3 kan taon 2023. Alagad sa presente kinumpirmar ni Mirara na sa mga deep well ububon sinda nagkukuha ng tubig dahil ang tanawara ng supply na pinagukuha na ng source o tubig kan mga water system kung sa'y nagresulta ini sa pagkaraot kan mga water pump. Katakod kay ni nangapudan ang kapitan sa concerned agencies na mapakaray-giraray ang proyekto asin magkaigwan ng supply ng tubig sa mga residentes kan barangay, partikular kung paano ini o kung panahon ng tagmara. Kami po, hindi po sa ngaran po, kan bilog na konseyo po, kan barangay. Kung maigwa man po gustong magtabang ka ini pong kuyan mas, resolve ko man po sa pangangay po kan digita. Mga constituentes mi po talaga, ang priority po sa digdi. Tubig po, talagang wala po kaming source na makuha digdi. Nadipisilan po kami sa ngunyan po, iyon po ang dapat sa nang ma-resolve po. So yan sana po ang sa kuyang maagad punta. Mientras tanto, mga tama na hayop sa Legazpi dapat pasiguruhon sa El Nino. Report kay Al Armario. Sigurohon ang ventilasyon kan mga tama na hayop ngunyan na taginit pa darakan El Nino. Yan ang abiso ni City Veterinarian Office in Charge Dr. Dominic Chica sa mga paraataman ng hayop digdi sa Legazpi City. Maski ang orig, manok, baka, karabaw, asin iba pang hayop, may stress man iyan pag mainit ang panahon. Kung minsan, nagagadan dahil bako maray ang ventilasyon.
Kay buwan maninda ang tamang temperatura kaya dapat ining pasigurohon. Siring man ang kalinigan sa palibot para malikayan ang virus. Ang abisong ini parte sa kampanya kan gobyerno lokal ni Mayor Siam Ismail sa epekto kan El Nino. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, nanunokdol nin abukado sa Banwaan kan Pulangi na kuryente. Jimmy nasalita sa report. Rong 27 anyos na taga-ginubatan ang dahilan sa paghinguwa sa buhay na kanto sa pamamakal nin abukado. Naglilibot ini pag may naagihan po nin abukado nagbuburunga, pipakyaw niya sa tagsadiri, asin siya na ang masakat tanganing painugon, pagkahinog na, ipipabakal niya sa mahal naman na presyo. Kasudma na kanto sa nasabi nga persona sa barangay Ubaliw kan Pulangi kung saan nakapakyaw siya nin sarong pohon mabunga na abukado. Alagad kan suminakat ini gamit ang pangtukdol na may lansang na porma kan kit. Suminabit ini sa live wire sagkod na habang sa taas ang lalaki na kuryente natakdag ini sagkod na nagkaburukag sa barangay naghagad nin asistensya sa BFP MDRRMO na makuha sa binagsakan kay ni ang lalaki asin insigida idinalagan ini kanambulansya sa ospital. Naglalaom ang mga nagpakahiling na sana mabuhay so biktima sa pagsabing hirat man desidido man sa hanap buhay por medyo sa sayang kapot na panokdol na kuryente ang nasabing persona. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, General Miranda kan PNP, Bicol, inumaw ang libon PNP matapos ang hostage incident kasudma. Joshua Bino sa report. Inumaw ni Philippine National Police o PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda ang mga kapulisan na nagresponde sa nangyaring hostage incident kasudma duman sa Libon Albay kung saan susog sa pahayag ni General Miranda sa siring kaitong klase ng operasyon pinaka-importante man talaga ang pangataman manggiraray sa buhay. Ipinahiling kan mga nagresponding kapulisan ang sa indang katatagan, pagpugol asin malasakit tangani ng marisolba ang naunambito ng sitwasyon sa matrangkilo manggiraray na paagi. Kung matatandaan, kasodma, nagresponde sa lugar ang mga kapulisan kan Libon, pinanginutan man mismo ni Chief of Police, Police Major Christian Brual, asin nagpasiring man sa lugar ang Provincial Director kan Albay PNP na si Police Colonel Noel Nunez na abutan duman sa lugar ang sarong Padre de Familia na ginibong hostage an sa iyang agom asin apat na mga aki may katot ining kahoy asin pasa na mga bote na iyo ang pigagamit tanganin ng takoton an sa iyang pamilya sagkod sa malasakit man kan mga kapulisan dagos man graray na salbar ang mag-irina asin na-arestar ang Padre de Pamilyang suspect. Sa ngunyan, nasa custody ini kan Libon PNP asin pigihilingon yan ang posibleng pagsangat ni kaso, posibleng may kinaraman sa Article 267 kan Revised Penal Code o kaya kidnapping and serious illegal detention, sharing man ang provision kan Republic Act number 9262 o kaya Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. O kung kaya darakini, daw ng pagpumaw ni General Miranda sa mga nagresponding kapulisan kan Libon na PNP, asin sigud sa iya, magpapadagos man ang mga pagsasanay kan mga kapulisan tangani ng makasalbar pirmi ng buhay, lalong-lalo naman ang siring katong mga sitwasyon kung saan igwanin mga pang-hostage. Dagdag na bareta, Josh Pabino, DCGB.
Oras Pilipinas, 6:25 in morning. Mabalikan mga bareta. Makalipas lang mga tugang kan mga patalasan. GB News Express. News Express. GB News Express. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta. Digdi po sa DZGB News Express. Abangan ang masunod na kabanata. Inan ipinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos hapoton. Umahapot kung may masunod kung may kasunod na ibinulgar kaining korupsyon sa iyang nakaging State of the Nation address sa zona kanakaging taon. Sigon kay PBBM ang sa iyang zona kumpuesto nin mga pangyari pon kan sa iyang ultimong zona. Ipapaaram kay ni sa namamanuaan kung ano ang ginibo kan sa iyang administrasyon sa pinag-agihan na agyat sa kasaysayan kung sa nabugbog ang nasyon gikan sa panluwas na puwersa. Sinabi kang presidente na bako pa siyang tapos na isurat ang sa iyang speech sa sinigba pa man giraray siyang mga pigbabago sa sa ultima ora bago kan sa iyang zona. Sinabi ni Marcos Jr. na gusto niyang maging perfect ang sa iyang zona kaya pig-areglar niya ini para bako masyadong halaba asin bako man halipot din marhay alagad gabos na gustong tukaron nasa sa iyang speech. Mientras tanto, nangapudan po si Senior Deputy Majority Leader J.V. Ejercito para sa komprehensibong paglipaso kan electric power
Industry Reform Act o IPERA dahilan sa pagpalyar kanlay na ni maitao sa pangakong mas sababang presyo nin kuryente. Sigon ka ehersito, sobra sa 20 anyos ng IPERA law, manalawos ang privatizasyon, nadagos ang competition, pero dahil nadagos iyo ang pagbaba kang presyo nin kuryente. Inay pinag-insister kan senador sa pagdangog kan Senate Committee on Energy. Sinabi ni Ejercito na pangapudan kasunod kang pahayag ng Department of Energy na ang Pilipinas ang may pinakahalangkaw na electricity rates sa bilog na Southeast Asia dahil sa langkaw na presyo nin kuryente. Napiktaran man na pigatamang kwarta kan mga mga pamilyang Pinoy sa pagkaon, edukasyon, healthcare as in iba pang pangangaipuhan mantang ang negosyo napipiritan na paasanon ang halangkaw na operating expenses na pigpapasa sa mga konsumidores. Dagdag pa ni Ejercito na ipinagpapaluya man kay ng ekonomiya kang nasyon as in padagos na nagbubugtak sa maraot na posisyon sa kataning kang nasyon sa Southeast Asia. Sinabi ni Ejercito na dapat i-bundle ang mga dahilan kung nataapisar kan halangkaw na singil sa kuryente permi man giraray na namamatian ang brownout asin bako marhay ang serbisyo. Mga tugang piglalauman na magkakaigwan ng aumento o dakulang aumento sa presyo ng produktong petrolyo sa masunod na semana. Base sa tantiya kan oil industry source, pwedeng umitaas ang presyo kan diesel nin 6 pesos sagod 50 pesos kada litro, asin gasolina nin 5 pesos 50 sentimos sagod 6 pesos kada litro. Kausa ini kan sa giraray na pag-aumento sa presyo ng petrolyo sa pangkinaaban na merkado dahilan sa kaaditan sa posibleng pag-atraso kan supply ng petrolyo. Ini kasunod kan limitadong paghiro kan barko sa Strait of Hormuz asin nagkukusog na patakot sa seguridad sa Bab el Mandeb Strait sa sinabi ng lugar. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Pagsuntok ni Inday sa sheriff sarong pagdepensa sa mga tios asin daing harong. Uyon daw si NBI Director Attorney Melvin Matibag sa mahalagang maraman ang buong bilog na konteksto. May kinaraman sitwasyon kung nata sinuntog ka ito ni Davao City Mayor Sara Duterte ang sheriff na nagpapasunod sa pagpapahali kan mga informal settlers kan taon 2011. Sinabi ni Matibag bilang witness sa impeachment trial ni VP Sara kasunod kan mga hapot sa iya ni Senador Bongo. Sigon kay go personal niyang nahiling ang insidente kay natandaan niya kung ang mga makahirak na sitwasyon kan mga informal settlers kay ito na pinapahali na dainin malilipatan dahil sa pulisiya daw kan Davao City na daing magpapasunod ng demolisyon kung daing relocation site. Ikinadagit ini kay ito ni Mayor Duterte sa pagpapalayas ang sheriff sa mga nagtitios. Kaya nagresulta ang sinabi ng insidente. Mientras tanto, mga tugang ipinag-orden kan Department of Budget and Management sa mga ahensya ng gobyerno na aramon asin ideklarar ang sa indang pangangaipuhan para mapunduhan. Kasunod ini kan pagdeklarar kan 22.79 billion na savings kan ahensya na posibleng magamit sa iba-ibang programa. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, prioridad sa savings ang pagtabang sa mga parauma asin pangkabuhayan, partikular ang programang nakapalaman sa Uplift program. Sigon kay Castro na prioridad digdi ang uplift asin magtabang sa mga parauma kay bahan sa mga gamitan sa savings kan gobyerno ang proteksyon sa pamilyang Pilipino asin overseas Filipino workers o FW na apektado kan krisis sa Medio Oriente. Sinabi ni Castro sa pangkabilugan ang savings gagamiton sa mga programang nakapalaman sa uplift na ang tutok iyo ang alalayan asin tabangan ang mga sektor na naapektaran kan pagitaas kan presyo ng produktong petrolyo. Parte kan 22.79 billion na savings ang nailuwas kan Department of Social Welfare and Development o DSWD na ginamit sa itinaong tabang pinansyal sa mga nagitios na sektor. Alas 6:35 na oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pang mga bareta makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma.
sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, nagboto po ang Estados Unidos in bagong tarifa laban sa maabot sa 60 na trading partners na kumpesto nin haros gabos kan sa indang pig-importang produkto. Ang lakdang nakabase sa alegasyon na nagpalyar ang nasyon na ini sa napugulan ang paglaog kan mga produktong gibo sa piritang trabaho o forced labor. Sigon sa Office of the U.S. Trade Representative, ang mga nasyon na may commitment na ipautob ang pagbabawal sa forced labor imports papatawan nin 10% na tarifa. Mantang ang mga ini dahil nagsusunod o nahampang sa mas halangkaw na 12.5% kaiban sa mga tinamaan kan bagong patakaran kan UK, China, European Union, Canada, Japan as in India. Sinabi ni U.S. Trade Representative Jamieson Greer na ang lakdang poon kan pagkurihir sa sarong pang-abuso sa diretsong pantawa as in bako maray na gawi sa komersyo sa bilog na kinaban. Ang bagong tarifa parte kan mas pinahiwas na estratehiya ni Presidente Donald Trump na sa giraray magsilyab sa global trade war poon kan ang issue makabalik sa White House. Sigon sa mga eksperto, pigalaoman na maitaas ang gastos kan mga negosyo as in konsumidores sa Amerika, alagad posibleng mabawasan ang epekto kaini dahil sa exemption sa nagkapirang produkto. Duminugsok sa pinakahababang level ang record law ang piso kontra dolyar matapos umabot sa 6.61 pesos 84 sentimos ang kada dolyar sigon sa report kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Business News. Inang pinakamaluya sa istorya kan piso na mas baba pa sa dating record na 61.75. Ang pagbagsak darakan padagos na tensyon sa Medio Oriente na nagdaranin pagitaas sa presyo ng petrolyo sa sobra sa sanggatos kada bariles na nagpakusog kan kaaditan sa inflation as in komersyo. Sigon sa may ekonomista, posibleng umabot sa 62 pesos ang trokes kan piso kontra dolyar kung magpapadagos ang kariribokan sa reyon kasi ng halangkaw na demand para sa dolyar. Inot nang nagdeklarar si Presidente Ferdinand Marcos Jr. in a state of emergency o energy emergency. Tanganing aksyonan na epekto ka nag-itaas na presyo ng enerhiya sa nasyon. Mientras sa siniguro man kan Bangko Sentral ng Pilipinas na handa ining makiaram para maiwasan ang sobrang paghiro kan piso asin mamantiner ang estabilidad kan ekonomiya. Apisar kan pagbagsak, mantinidong kritikal ang papel kan gobyerno asin BSP sa pagmantiner kan tiwala kan merkado asin proteksyon sa mga konsumidores kontra sa dagdag na paasanon kan inflation. Sports News, mga tugang, digdi po sa GB News Express. Ngunyan pong aldaw nin Sabado.
Nagpalawas po ng sertifikasyon gikan sa Philippine Sports Commission o PSA o PSC ang Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee o FISGOC na magpapatunay na naipaliwanag na asin na isumiter na ang kumpletong report sa paggamit kan 2.08 billion pesos na pundo para sa pag-host kang nasyon sa 2019 Southeast Asian Games. Ini kasumbo o kasabay kay ni ipinahayag kan organisasyon na bukasinda sa anuman investigasyon may kinaraman sa isyo. Sigon kay dating FISGOC Chief Operating Officer Ramon Suzara, haloy ng kumpleto asin na isumitir ang mga record kan organisasyon asin na ogid naman kan independent auditor. Sinabi kan FISGOC na handa ining simbago ng anuman na aligasyon sa o sa tamang proseso kapag formal na ining naisangat. Handa man kaining ibiklad ang record kaini sa anuman na lehitimong investigasyon. Health News, mga tugang, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Sali po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Bawasan ang peligro sa atake sa puso o heart attack sa pagitan paglimitano sa pagkonsumo ng mga peligrosong trans fat. Ini ang abiso ka mga eksperto sa salud sa kinaban sa madlang people. Pendang sinabi na dapat iwasan ang mga pagkaon na may partially hydrogenated oil sa ingrediente, asin bawasan ang pagkaon ng mga processed, baked, asin fried foods. Ginawa doon kan World Health Organization WHO na bawasan ng trans fat ni nababa sa 1% kan total energy intake. Ang trans fat o trans fatty acids sarong klase ng maraot na taba na nagpapaitas kan bad cholesterol asin nagdadara nin helang sa puso. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, pag-asa sa kamugtakan kang panahon kasabay si Ruth Pakala. Maraming nagpagkaaga sa imo, Sir Henry, asin sa mga tagapagtang mo. Ini po ang latest update manungod sa panahon. Kasi bago pong alas 5 ng aga, ito pong si Typhoon Quiapo or may international name na siya na Nol, affecting pa rin ang Northern Luzon, samantalang Southwest Monsoon, affecting Central at Southern Luzon, kaibangan po dyan ang probinsya kang Kabikulan, maging Kabisayaan as in Mindanao. So bagaman na nasa luwas na ining si Typhoon Quiapo, may signal pa rin kita, nagkapirang lugar dikti sa may bandang Basco, Batanes. Ngunya na aldaw, buong probinsya po kang Kabikulan magiging cloudy pa rin kita, na may mga kalat-kalat na paguran, pagkikilat, pagdaguldol, dulot lamang po ini kang habagat. So, minsan mga light to moderate at sa ibang lugar may mga heavy na paguran. So, inaasahan tang panahon maging sa ngunya na aldaw hanggang sa aga. Ano po? So, yun po, agwat po kang temperatura tangon yan, naglalaro sa 25 sa good 31 degrees Celsius. Nagsikat po ang aldaw. Kasubagong alas 5:27 ng aga, masulno po at yan na alas 6:15 ng hapon. Kaya ni po surut pakalakang Pag-asa Legazpi, marakay na pagkaaga po. Salamat, Pag-asa sa report. Mga tugang nagsurat kan bareta na sa tuyang binasa, News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Nicole Ann Gloriane asin Shara May Leron. Ini po asiding man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa lawas. Ini po ang GB News Express. GB. Mga tugang, ini po ang garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Nasa linya muna si Madam Melindawi. Taigwa po mga tugang importanteng pangapunan tabi sa Satuya Gabos. Good morning, Madam Melinda. Good morning, Sir Henry. Salamat nakuha na sa cellphone mo. Nakuha ko na po. Nakuha na. Okay. Oo. Anyway, Sige good po. morning sa mga gabos, sa mga listeners. Invite ko po giraray. So mga CMD users and distributors, please attend our wellness caravan with Zumba. Ngunya na aldaw na po. 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Oo. Take advantage po. Paano po maka-attend Ligdi? Mabaka lang po ng sarong 30 ml CMD. Siyempre, retail price. With freelance, may door gifts ka mo. Yan. May Zumba. Kaya please come on your Zumba footwear. And of course, pwede po ka mo mag-avail ng ibababatang promo on 65 ml CMD, CBS, saka yung CR juice. Instead of 6+1, that will be 3+1. Yung ngunyan sa naiyan, kasi twice a year lang niya tigbabakan company, mid-year and year-end. So take advantage po kamo. Oo. Kaya sa mga listeners ka po, take advantage po. Kita mamaya, kami po ay seryoso. Kasama yung mission to help restore the health of people with our products, tried and tested, dakulo na nakagraduate sa maintenance at mga UFA operation na save sa operasyon. Siyempre, permi magdangog. Sa kuyang programa si MD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7. Kibanggi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8. Kiaga, siyempre, digdi sa 729 kHz. DCGB Legazpi. Kung may mga gusto niyo makuha, ang sa kuyang text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat, Sir Hen. Welcome po, Madam Melinda. God bless Good luck you po po. sa activity. Good Bye-bye luck po. po sa Good luck. inyong lahat. Thank you so much. Mga tugang Madam Melinda Win ng CMD. Yan ha. Importante po ito na sa iyang pangapunan. Kaya magpartisipar po kita, mga tugang sa indang aktibidad. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling sa liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Eto pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC, ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro, available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. Pag may sintomas, mga tugang kumonsulta tulo sa doktor.
Aramon tanaw, sisay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Bareta lang po, John. Bareta pa pala niya. Lat ko na, bareta pala ng bit-bit ni Joshua. Bako mga tugang sa Kulalapnit. Good morning, Joshua. Go ahead. Yes, BP. Good morning. Yeah. Good morning sa mga paransabay para ini sa mga residentes kan barangay Binitayan kan Daragabuda sa mga motorista. Okay, sige daw. Kasod ma, BP Henry, so report niya to, tigahanap na kan barangay Binitayan, so kontraktor kan road reblocking project duman sa nasambitan ng barangay. Na kuha na ini BP Henry, asin nakauron ni Kapitan Michael Rodriguez, so engineer kan kontraktor na iyoan mapadagos kan proyektong road reblocking sa indang barangay. Ang na-discovering rason palantadi ni Henry kung nata magsasarong bulan ng delayed. Yeah. O kaya nakatingga ang dalagan kan proyekto, may kaituan halion, ilipat na poste asin linya ng kuryente. Aha. Kung kaya kaituan makipag-coordinate sa Albay Electric Cooperative o kaya Aleco. Problema na ngunyan, pasigun kay Kapitan, ang day na naman lugod na hanap day na kukontak sa engineer kan Aleco, maduman ma-coordinate sa kontraktor. Puro na problema. Pagyari sa mga baka. Puro nagkawarara. Yun ay yan tutaramon kan kontraktor BP Henry sigun kay Kapitan. Kung kaya sigun kay Kap, kan mag-update ini sa Toya, mag-follow up ka sa Udma, sabi niya, pagkayuro niya duman sa kontraktor, na kung iyo ang tiguturok nindang rason kung nakatingga ang dalagan ka na patrabaho, ipahudya na mo na sa porsyon kan pinampon na may kaipuhan ilipat na linya ng kuryente. Dumana mo na ang inoton sabal yung porsyon kan pinampon na medyo buwelo. Tanganin ng dainin na sasayang na panahon sabi si Andre. Sabati nagtitig-ura na, tigpo para tubig, itong porsyon kan pinampo, na dahi pa na reblock. Sigun kay Kapitan, tigalao man niya sa Lunes, ang presensya o pagbabalik kan kontraktor para ipadagos na itong road reblocking project duman sa naon ng bita ng lugar. Maudya na mo na itong porsyon na dahi pa nakakoordinate sa Aleco, sa kumbaga ang sabi kan kontraktor dahil nahanap at hindi pa nakakontak so engineer, iluto na mo na subal yung porsyon kan tinampo. Tangani ng durdireksyon dalagan kan patrabaho, matapos naman tulos ini, tangani dahil na magkausanin inconvenience para sa mga residentes, at hindi na magkausanin inconvenience para sa mga motorista, lalo na itong mga sunakaparada, naka-standby na heavy equipment sa gilid kan tinampo. Ang BP Henry, an update, nahanap na, so nakuha na sa pigahanap na kontraktor, pigahanap naman ngunyan, so kukoordinate na taga-Aleco. Adi, sunod mo nung ka na bareta sa Lunes, nakuha na sa Taga-Aleco? At bad labang. Wala. Salbatana. Okay, sige. Yan, sabi BP Henry ang update sa mga nag-aarapot and nag-aalat kayan dyan sa barangay Binitayan, Daraga, Albay. Josh Mabino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Mga tugang, hali po dyan sa luwas. Alas 7 na ugaring. O anyway, sige, yun naman ang gadaan. Ano yan? Sitwasyon, mga tugang sa palibot. Kunyang pungal daw din Sabado, mabalik po ako sa pagbabareta. Kaya de makaabot si Jasmine mo niya na. Ay biglaan si Jasmine na kuhan. Ay biglaan na ano yan na di maiwasan. Iba talaga Junior pag na-in-love yun. Junior. Iba talaga. Pag na-in-love iiwanan ako kahit pag na iba talaga pag na-in-love. Ate. Dipisilon ang pagkamuot. Pag pumasok sa puso ni Numan. Ano nga sabi ni Francisco Balagtas? Ang
o pag-ibig na makapangyarihan, pag pumasok sa puso ng sinuman, makakalimutan ang lahat, masunod ka lamang. Bareta alas 7, susunod na. Sandali lang po. Smile always!